Кризис вӑхӑтӗнче Раҫҫейри вӑтам тата пӗчӗк бизнеса мӗнле пулӑшмалла? Ыйту хуравне Чӑваш Енре те шыраҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин экономика политикипе предпринимательлӗхе тата инновацие аталантарас енӗпе ӗҫлекен комитетӑн ларӑвӗ паян Ҫӗмӗрле хулинче тӑсӑлчӗ. Чи малтанах хӑнасем Ҫӗмӗрлери предприятисемпе паллашрӗҫ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курмасӑр ура ҫине тӑнӑ Борис ҫӗвӗ фабрики саманапа тан аталанса пырать. Кунта туса кӑларакан продукци вара пысӑк пахалӑхпа уйрӑлса тӑрать. Малашне предприяти производство хӑватне ӳстерме ҫӗнӗ майсем шырать, пурлӑхпа техника базине вӑйлатма палӑртать. Кризис тапхӑрӗнче ура ҫинче ҫирӗп тӑракан проект электротехника пысӑк технологиллӗ производство шутланать. Хӑнасем трансформаторсем кӑларакан цехпа, унта усӑ куракан технологипе паллашрӗҫ. Ҫӗмӗрлери ятарлӑ автомобильсен заводне те ҫитсе курчӗҫ. Хӑнасем ахальтен предприятисен ӗҫ-хӗлӗпе интересленмен-мӗн. Ӗҫ вырӑнӗнчех ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ, сӗнӳсем пачӗҫ. Предприятисен ертӳҫисемпе иртнӗ тӗлпулура тӗрлӗ проектсен презентацийӗ иртрӗ. Вӑтам тата пӗчӗк бизнеса аталантарассипе ӗҫлекен федераци корпорацийӗн тӗп директорӗ Александр Браверман Чӑваш Енри предприятисен пилӗк проектне ырларӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсене хута яма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Сергей Рябчиков.